det piang kang along Ingdeng trok si kebra trok det pi ke jogwan arani katalon pon ason thak thak si kedam tang pai pai ni phai krep hor ni Karbi Anglong Women Justice Forum atum benta ame thanga sai hemalong aliralon pen ketalon dun ada por phainer ke balom pen Karbi Anglong Women Justice Forum me thanga sai hemalong det pialama Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi violet be piari deng pen ingthur ponsi national anthem lun ponsi pangcheng ponlo Bangso amai long Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi violet bepi pen pherangke thengno nang kapachini don atengke Ingdeng trok sikebra trok det pk jogwan ke long mate British akhaya tumalong Bharat adet methangsi chari chalon pon long nang jipu akachisong pen independence kilong si pinian Ingdeng trok sikebra trok aningkan ke chok talon pon long Rason thak thak si Karbi Anglong arat akari hemprek kang thim sitame Karbi arat akachisong pen ke pachun ponbek jia phansi Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi violet bepi pen ningje pon to pini Ingdeng trok sikebra po ke pleng Bharat Sadhin mate Independence Day ani ni tum Karbi Anglong Women Justice Forum atum bansame talon ponlo labangso ka talon puthak lake itining karong athe British adin hot areng ke lokatum pen kachipa jogi pupen nitum India tum stame mithang bele kaprek dona mate separate dona itum India sota itum mithang ladak khai jati dhorom kaprek do la sonang bom pen itum dona pu hala so hot itum India Bharat sarkar tum chihang dun sipini an labangso Independence Day katalon mate Ingdeng ke pleng 75 years ke pleng ani hustameni tum tamini arong chipi ponlo la pen la son thak saksi India Sadhin ke long son thak thaksi nilitum pini Karbi Anglong arat la pen central government la pen state government la pen Karbi Anglong autonomous council phansame non doboma BJP sarkar mate ruling party tumhani tum Karbi Anglong Women Justice Forum pen ke appeal kang tu mate kachunang ri la pen request kang tumang ke la puhelo je India Bharat sarkar Sadhin ke long son thak thaksi kaprek state tum same mithang personnel state ke long son thak thaksi nilitum same Karbi Anglong district upon itum Karbi Anglong pen di Mahasau district upon Prabjin pen article 244A mate hemprek wakar I bang nitum ajidi lui pen akar I son itum upon central government atum state government atum nitum upon people proten itum anso se 75 years nitum non son kapalang mi mate ning karong kachipi son thaksi nitum la bangso hemprek mate article 244A tun lo prote anso se nitum Karbi Anglong mate di Mahasau la hinia a district mate nitum an society nitum mani ponji News report Karbi Anglong live